amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy les enseñaré cómo usar esta lámpara mía con forma de pajarito. Oye, yo la tengo en mi cuarto porque como me da mucho miedo, por eso la uso ahí. Y miren, tiene esta técnica que es muy despacito y esta que es más fuerte. Y eso porque a mí me da miedo la oscuridad y yo lo uso así. Y bueno, a los que no le dan miedo hacen así despacito. Listo, como le da mucho miedo a la oscuridad, por eso la uso así. Chao, amiguitos.